pen along ada babirta than bang sami brismai disopi ngonbirta thebi pen arjitha. Hill State Democratic Front Regional Political Party Rajantimung ahin pen paklang tanglo. Munit ke joyabe bong ke joyabe pukarbi sarlam thi songse pechelsi racharya song pen ke sortang abangphu Rajantimung alangli mithang ahin pen Regional Political Party sengtan si pechelsi tuma phan pamang huprong. Ahok Rajantimung ke haila ke kidam tang ningkan ko anlone apora bangke jai kathar ke japona song pechelsi tiripi along. Si treasurer arpu claim dun bomno. Lapen laan chot kalisi lumbajong along ria pharmacy tami inut kili kachapate duna bang phulo. Bondadona bangki kupi ko son pelone Rajantimung ake hai epichelsi song aphan lang plot pen mate. Epichelsi ron karkan dukok pura alang liphan epichelsi racharia song pen sorplolo. Lapen Rajantimung son epichelsi pen kidam juike epichelsi atum aphan thangnat kana hok abe puse epichelsi atum pen lamthi chipak langno. Bonda chiti ni pioneer cap arnia bangke Rajantimung sitame difu manja kacheleng atowar arai 5 mile pathua klam along alangli phan kikroyarat kido anchingrom se alangli methang akeng charjap kluk isi Regional Political Party kimi Hill State Democratic Front po party paklang ponlo. Rajantimung ahin pen lam theke pachini pon atengki nili phan epichelsi along pen nangsor plotle epichelsi atum thangnat kana hok ave pulu. Sitame pini labangso amaya longke kunat ne BJP Congress amundele nangkidun kali. Epichelsi aphan ke kroyarara tumsi nangka chetong. Ngonbirtang tonpen arjitha. APHLC lo claim dam bom uno tami nili. Ningkan proxy aja nili kadum ko claim pon pemilo. Tami halada ajaha isi ini kace tonte tepik party hijanang bong. Amasi nili phan kadu ko kedam tang hut akoi nang pilo aja allegation nang to media long kan nili chethan bo. Lapen phi nili methang madame jai sarlong ta chethan namlo satame without sokos notice tanang pipe la sumense pan expel lo jai saramate sokos notice an ke pisenang ko satame halada BJP lapen RSS agent to halo to mangke sokos notice an pilong liku laan amasi ni pan na expel lo na expel le pen pi bangani tum ri ramulang lo ta pilang ini apatai ta media thango ni lo tami growing tung dadalo amasi ni tum kaddu kabe cingki cingwai lo apen pini ngela kela hello karbiang long constituency do ana tum dame je isi nangli phan lapuson nang ka expel ke ning duk lo tapeni tum ning oilo chip dia un esa ka party ke lason ke kupia khe kam tempo maposi hala omu ara tum nang pulo amasi ni tum kaddu be cingwai sarpensi che don mensi pini ke HSDF labang so mahang ni tum ke thek pomlo peni tum ke mangel hello number 1 la ke Karbiang long angkang pi akar ERJDing kuipen article 244A labang so prabjin pen implement nang ji ni tu labang si chasse met akar ila hello number hini bagal hello 6 schedule kapang ta 6 schedule itu hanang pidelo satame ili tuma phan Karbiang long lason si long le kerai chibaron selam penine lapen longli pela raikom chip ajak kong gabi pela jo ini kece ke betum bahera angtan men jawang tu nang cerai bom lo lapen langsung nang cerai bom pela jo nola tu nang cetak bom lo itu mapa halo tu nang cesong bom lo phere rede lo nang lasi non jaseme la 6 dulu bang ketum implement serak ngi nili kacuning ringi po bangkanon ketu bom akor mena to antane ba monili tumle labasung HSDF asong mele council cari lang sabe nili tum 6 dulu bang ke implement serak nai bangkeni tum kini ninga lo cethap thoblo number ke non Karbiang lo riso ijang to goreng abar sai ka wetan jo angtan ke chongla da matundukti kasa halo tu bhan o sembensi goreng abar sai ka videt atau phan koson besil atau phan kepejok thekpo halahaya kisung ben kusung sidung kepejok thekpo lahaya puthak sinin tum jasmet HSDF penke nitum isu lahelo halatum han pejok neng la halatum han mesen abar goreng abar sai pinengi angtan ke chongda dang atau phan hada angtan pedo dera itu methang
anglong cewan tu pen atau pan reng dok reng ni pen acor sumar pen pedulong nengi li border issue non itum cetek long lo pu Meghalaya Nagaland Hojai la pen de Nong district Golaghat district sariu ale pen nami itum border issue bharia homoy sadu isi ki third hip people son anak claim te dalo Karbi Anglong Autonomous Council ke cari bom non ke cari bom atum just same border ko people son anda labangso border issue non anda do bom people si charbo bom people si itum permanent issue itum ko people si permanent solution people si itum claim te da lasin nilitum HSDF pen ke jongsi nilitum jong si council ke cari long pode lahai anda nitum isi ki third hip pen ki third long pen labangso border ISO long anda nilitum kami claim pani bhaja ke mangpo ho chutuki ana just semet agriculture na thu non agriculture department ke dotan koror tangka nang le lada hai ke bai nang je por hu power tiller people ha to mani ni tu ma men sik lai lada ke long bek ding tum long le la pen ilitum ke zoom cultivation se ke claim rong tum la karbi tum ke read se ke claim tum inglong ri hala inglong ri ke pana khoros ta pipe ke nonga khoros ta pipe karlu khoros ta pipe kachorojia khoros ta pipe ko nasi me kiduk de la lasi agriculture bagala hiddi long le ke do chor tom hale ke lang nang gali di hala alang litum officer sa tuman na in charge la iya matumano chini lo karbi tum side lo je karbi tum ke inglong ari choklem da pulut hala tumalong ana kelang dun itu ma duty du itum jasemet lahaya pansin itum ake mangpom hal hai ke paching thur je pansi talo tante pini na tum HSDF asona tum officially pini pa declare dang asana tum kiban jilani regional party lo pot kilik lo na me ka chapati ding phana tum jisik da apen aso ko jisik lo na tum kedam tang PHRC tum registration ta avila sonti pinangan na pena hokpe labang sina tum songa ma ko songa labang songa nili tum ke non registration je phan nili tum documents dom nitum chepang room lablo non prabjin pe nili tum Election Commission of India long Delhi nitum pelepo la pen la ke non within la 1 week ang mong nitum ke peli hi pansi ke bor ilo la pen regional political party pusatami registration ke nang veki APSLC pe na bangke ke damtang ho nili tum bor ipik lo nili methang mata central committee lo la pen core committee lo sinili dolo nili tum si APSLC ke konasi po nei ma koson na la bang nitum si claim lo tami halada isya kasik sa bangela hello APSLC lo bangke APSLC ke damtang ho 1969 aning kan ho hala so do chot pen hemprek long lok pen api ke bangke la tum bangke la bangso party ke pawi delo setami Meghalaya se pawe chot ajaha kali dar stum ke dolang ni tum chetong namlo jai sa tum pen setami Delhi lo bangke arekot do thukok lata hala Election Commission of India lo bangke la sino lo tum jong si registration ji polote APSLC M kalite APSLC G kalite APSLC S pusi isile si sengpo hala bangke nitum ke dubo mosi nilipan na expel penko se lagala banga chiwai le rat panthan thelang hela bangke mohala tum se pangdak ko nang le ilo kipen juten APSLC tum panali APSLC tum chipulo rajan timu minut kedam joi pen ke party banthang kan ho bi puselang tumpu pen APSLC along pen rajan timu ngada lo pote party ke hai lo possible hai satame mo pe lada karja freka tum anna ni ari pachi rung lo BJP ben lo mapu APSLC side ke ande ke damtang nili tum do et la penda ka do anara tum APSLC do et anda APSLC rem lang pulote social media lo si chot pula bang ke hai ki la pen la jitu ni ke electoral politics lo mangke hoitu rem data hai pusini lima thata alang litu Pini berta kelan sing toni koklo domi thak me kurgang thu kardom